Nos ta buskando un kas pa e flamingonan aki. Ta asina ku na aña 2024, 2025, schooljaar 2024, 2025, huntu ku un grupo di dosente i tambe studiantenan di DZ Bol, nos a krea un proyekto i titulá, nos a yama e proyekto aki Love of Bonaire, kaminda ku studiantenan pa 8 siman nan a haña lèsnan di abilidat kreativo, huntu ku studiantenan di DZ Bol di Fundashon Forma, nos a traha huntu ku klientenan di JICN riba e proyekto final aki. E dos flamingonan aki ta simbolisá amor pa Boneiru, kaminda ku nos a skohe e flamingonan pasobra flamingo ta e símbolo patrimonio di Boneiru, anto nos a skohe pa hasi esaki en konekshon ku Valentine's Day e tempu ei. Studiantenan huntu ku e dosentenan asina ta krea e proyekto, nos a hasi pintura, nos a skirbi henter un relato. Na final, e ora ei e plan tabata pa e flamingonan aki bai para na playa, South Pier, ku North Pier, kaminda ku bishitantenan di Boneiru i tambe habitantenan di Boneiru por a pasa i pega nan kandal komo símbolo di amor pa e isla Boneiru. Mi tin di bisa tambe ku nos a haña oké kaba di havenmeester i tambe TCB. Si bo pasa na South Pier Mall, bo ta mira un plataforma kaba, kaminda ku e flamingonan aki lo a haña su lugá. Pero te awe nos ta wardando riba gobièrnu di Boneiru. Anto, lastimamente, nos a hasi tur nos posibel pa drenta kontakto ku gobièrnu di Boneiru pa haña oké pa nos por pone e flamingonan aki den playa pa asina nos por atraé turista i e habitantenan di Boneiru pa por kologá nan kandal na e flamingonan aki. Te ku awe, un aña i mei despues, nos no a haña un lugá pa pone e flamingonan aki, tambe se awe nos tin e nos a hasi uso di oportunidat aki pa puntra si tin lugánan, instansianan pafó di gobièrnu ku ta interesá den e flamingonan aki i e proyekto. Mi tin ku bisa tambe tin henter un relato masha bunita mes pegá huntu ku e proyekto final. Si tin hende ku ta interesá, aserká nos pa e flamingonan aki por haña un kas.